Civil engineer. Ni se civil engineer por tongo. Civil engineer pornai bupha se tago bwrwini bwrwini chalo. Pachiale. NIT o. Nini bwsa tabo nini no chorito nukhe tamo nini. Tamo please tara. Bo nini bwsani soman se bwle, sakai sajak te. Please, bwsa dure. Naya re, bwtwi hai bwsa. Nini bwsa se ring, nini bwsa ring. Nono tinang khwrari se, nono kwlabo nono phiyokli ang le. Sari. Nwng kubui kok sari. Nono sabo dagi kaisa nwng tang bahana khaina. Sari. Tangwi nwng khaye kaisa department ni no I card phunugwi, I card phunugwi nwng tangwi, tangwi le nwng ama khe bwrwino nwng lob phunuk ri sadi. Amani bolong ko toko to, amani. Ha? Tangwi bolong, tangwi bolong nagi siya de. Ngai nini bwsa bwswk, nini bwsa se bwswk pori kamo? Nini bwsa bwswk pori tong? Civil engineer pori tong, khoroksa civil engineer pori tongnai bupha twtwi. Tamo wngwi le nwng kaisa bwrwini jibono nosto khe thang tongmano. Ha? Tamo uansuk nagi uansuk ya de, ang omo hai tatal sai tong khe, ang sajla manjak khe, ang bejal wngnai uansuk ya de. Amani mane bolong thang khe. Amani mane tam sana hwnma mane. Tai se nwng tai sung tam sa. Ulta pulta. Ang yak yasa wngko khorom ya. Khorom ya. Tai se kwtal songsar khana rong sai. Kwtal songsar khana rong sai. Waisa no nini waisa no nwng ang si sini ang bwtwi borok nwng. Taisa, taisa kwtal songsar khana rong sai. Nwng bono tabuk ri oro phaiwi nai nwng omo hai wngkha. Nini bihik bwsa sai mankha, jotono sai mankha. Tabuk nwng next time nwng kuno blackmail khainai de? Khaya. Jekono fake account swnamwi jodi bini phoro kuno illegal khaikhe nwng aboni illegal wngkha khe jekono fake account khai o bini hamya khorkhe nwng aboni nwng gogo si. Nwng bono gogo si. Nini mungwi khai phano nwng fake account phano khulumam ble. Siniliya. Bini mungwi jodi kuno ekta fake account jodi jekono ongkhor kha khai. Aboni dai nana. Aboni dai nwng nana gogo sadi. Nana da aboni dai nana da. Aboni dai nana. Social media jesmang khlai mano. Bini nwng khlainai ta? Nwng fake account ni bung juda khe khlai phuru khe? Tak khlailiya.